Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Arkanot sófor gorí baade baror nomainda ókkole niyolaiyé jomhúri boyannoma. Freedom of Oxford hoóde bokcíc híba hári loiyé Aung San Suu Kyi ttu. Bangladecót rifuji boinné de Ruáingga ókkolor emdadi mosola hál goríbolla 430 miliyon US dholaror zorurot buli hoiyé UN e. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Arkanot jomhúri hókumot adde Mog Borma ókkole Ruáingga ókkolor uore ektorfiya hámla gorí Uttor Arkanor becíssa elaka ókkolore furafuri dóngco gorí félai baade gelde cómbare kessú UN or nomainda adde Bormat asé de embesir nomainda ókkolore baiththá thaimolla Mongdo adde Rasidongor hoekkán zagat hókumotor zimmadar ókkole loizai daháil de héçe baror nomainda ókkole ki hálot deikké híinor babote US embesittu gel daháilla jomhúri boyannoma ekkán niyolaiyé. Baror nomainda ókkol Arkanot giíl de ottót foittí koum loi dola ói hotá hoói baade hálotore saásita gorí Mongdo, Busidong adde Rasidongot aijja foijjonto asé de Ruáingga ókkolor hálot kiyalor baáre ar Arkanor hákiki hálot naforoti loi furaiya buli 20 zon lóti baror siniyor diplomet ókkole jomhúri boyannoma niyolaiyé de híyanot leikké. Hás gorí Ruáingga ókkolottu hánar modotor neháyot zorurot óiye de híyan dekí baade deri nogorí maincór jan basaibólla insáni modot goróiya ókkolore zai fare fán rasta kúli dibólla yó hoiyé. Gelde macór 19 tarikot Aung San Suu Kyi ye Arkanor fózzator babote foóilabar boyan diíl de híbat Arkanor hálot baror midiya ókkole zeddúr hoór héddúr hóraf noó, ar ehón foijjonto 50 bák musólmanor faragór afura diya asé buli hoói Aung San Suu Kyi ye baror nomainda ókkolore Arkanot zaibolla dawot diíl. Hé dawot loi gelde cómbare UN adde embesir nomainda ókkol Arkanot zai sirif hoekkán zaga dekí Arkanor hálot lofzor boyanor baáre hóraf buli diplomets ókkole hoiyé. Ze diplomets ókkol Arkanot giíl de hítara insáni hók maçi goijjé de híinor kúlasa tahákit goríbolla dec bidecór mahér ókkolottu zaa foribóu buli yó boyannamat leikké. Mongdo thonottu garí loi zadde ottót Mongdo thon maincór thonor dóil nái, bolke bútor thonor dóil ógiyoi buli Suis embesidore híbar Tuitarot bídiyo post gorí hoiyé. Ar híba ek bosór age sóforot giíl de hálot híin loi ehónor hálot loi birkúl bodoli giyói buli yó hoiyé. Mut hotá, diplomets ókkolor sóforot Arkanor Ruáingga ókkol hoddúr naforotir tole adde zulumor bútore asé de híinor hákikotore duniyaire boyan goijjé. Lekin arek dhákottu atongwadi Mog ókkolore aijja foijjonto hókumote sáñt di Ruáinggar fara ókkol lattát furat diyabar. Gelde háilla Butidong Thom Bazaror 4 nombor rekuwar Mingisi adde Narayan Cóngot túramura gór accíl de híin fura di félaiyé buli hóbor faa giyé. Aung San Suu Kyi ekzon insáni hókolla larái goróiya hoói fura duniyaiye híbare boóut dhoilla bokcíc ókkol diíl de héçe bútore Britice Freedom of Oxford hoóde bokcíc híballa yó Aung San Suu Kyi layek buli hoói 1997ot elan gorí 2012ot bokcíc híba Aung San Suu Kyi'r átot tuli dil. Aung San Suu Kyi ezzon insáni hókolla larái goróiya buli hoói duniyaiye bicí taarif gorí tuillíl. Lékin ehón duniyaiye Aung San Suu Kyi'r asól cehara dekí Aung San Suu Kyi ekzon insáni hókor larái goróiya noó, bólke ekzon Ruáingar jenosaid goróiya buli hoói duniyaiye naforot gorá cúru gorí híbare izzot cómman loi bokcíc ókkol diíl de híinoré wafes loi félar. Gelde háftat duniyair hókkulóttin aró uñsol tokkar Oxford Universityr hóolor dhebalot Aung San Suu Kyi'r fothu lotkai raikkíl de híano lamai félaiyé. Ehón Freedom of Oxford hoóde bokcíc diíl de híbayó wafes harí loi félaiyé buli hoói gelde hailla Oxford City Councilor lidar Bob Price e elan goijjé. Arek dhákottú Ruáingga ókkole kélafotor torika loi manúic marer hoói elzam lagaiyé de híanolla 19 bosóijja Chwe Nsi Bormar cúndorir gonat ek nombórot góli tasor bokcíc hásil goijjíl de híanoré wafes loi félaiyé buli hoói cúndori basibár entezam goróiyar komitir torfóttu hoiyé. Chwe Nsi rol model hísafe bortau nogorí jenosaid gorédde militarir sáñt di hotá hoiyé de híanolla cúndorir duniyair kanun báinge buli hoói tas bokcíc diíl de híba wafes loi félaiyé de buli hoiyé. Bormar átiyar wala jomúri fous ókkole adde atonwadi Mog Borma ókkole Uttor Arkanottú Ruáingga fúrai félaibólla nuwa gorí zalemi hórkot cúru goijjé de híbat cót cót fara ókkol furai di házar házar manúic cóhid gorí félai lak lak maincóre bola zuri Bangladec faraibár mojbur gorí félai. Gelde só haftar bútore háro 5 lak loti Ruáingga ókkolore bola zuri Bangladec théli diyé de híinor tága hána de dabai ocútor mosóla hál goríbolla aró 430 miliyon loti US dholar laibó buli gelde hailla UN e dec bidecor komiuniti ókkolore aros gorí hoiyé. Añçta thaimor bútore bicí Ruáingga ókkolottu Bangladec farai foran basa foijjé de híanolla tarár tága hána de dabai ocútor mosóla fura goittí aijjó mockil dahá zadde asé buliyó UN ottu hoiyé. Enforadi touror uore am dec bidecor manúic Bangladecor elakar maincé adde hókumote modot gorédde híinoreyó Ruáingga ókkole cúkuriya adai gorí Ruáingga ókkol bidecóttu kemot zai modot adde dabai ocút gorédde híinot bicí manúic kúci ói sáhara loiyé de Ruáingga ókkole cúkuriya adai gorér. Ar bicen sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.